Don a raganez la tokia. Vraiment un costume de un léo, a te a urdeier. Ket, non, na ze pan gant piou e kozean. Ja, mais il y a da just din c'est le varan mossé urdeier mais je ket da pri la varan Ben, Siloït. Ben, Makero rezan da responder a pezaran pirezan ezan d'oberen klaskou e pebler e broleon. Ma pa ver an amant, pa gozan dir an clochou e la an clochou. Pa ver an etro lo kournan, j'en la ran ke clochou, la red an caillou. Setu, pa ver an amant e amant, il respondit evit e broleon e jeuz daouher. Hag o daou indiver a latin, rabafazia. Setu e peus ar ger leor, a zo divar ar ger latin libris. Bon, leor avec la vare de broleon en tual da landi, menezare, eno vez la leor. A leoriu pe leveriu, a traoa chouvelse. Setu a rezo leon iskouzani. Goudeze, amman e gore leon e kantoniu petadime Castel, Taole, Ploescat, agese, amman e vez la varet en uriu. Nemet a pluriel zo urieier. Hag e gwele leon, gwele leon zo e trozeg eus sa, quoi. En tual da leznaen, ma pech ran. E gwele leon e lavaran en uriu, mais a pluriel zo uriaou. Ah bah, bien sûr. Il me suffit chez nous l'un va rentrer aux écoles. Un livre d'heures. Non, goto. Deux de tout escarbrezonek, puis point zobet. Point zobet, des one nobut kenan à l'euriou. A piouno a l'euriou, ar veleien hag an noblans. Hag a goz, da varia pesverne d'ar gren amzer, le Moyen-Âge, ne oa, eve just l'euriou nemet diarven ar religion. Hag an dahe oa an vet e galek un livre d'heures. Bon, setu d'ar mareze et tout escarbrezonek, evit ar c'horn da vian evident an trihar deus broleon, ar ger livre d'heures, zo bet deut et tout escarbrezonek evit signifia ul leor. Mais ar ger leor vez la varet lehal hag a deuie dir ar latin. Forcément, a pe brasa deus tout d'antra o neus avel hag a religion zo latin. Nemet ar pez a zo gregaj. Après, ma je voulais nous voir ça. Petaman e helor don David. Vos moyens de l'ébriou, à des points à café, quoi. Points à café. Ja, vi gwele de l'euriou. A moi, je dis la carne. Bon, ben deux ariens d'onde. Quid din da squeeze.